Hoi anō rā, hei whakatepe noa ake i tā tātou hōtaka whakamutunga mō te tau 2011. Kei roto tonu i ngā tauwharewharenga o te ngākau o tēnā, o tēnā o tātou, te mokemoke me te mamae e ngau kikini ana i ngā kura karioi o te tau i whakanunumi atu rā ki te tai māreparepa i hōia mai ai e ngā mātua, e ngā tūpuna. Nō reira anei a Rangikane te rere atu nei ki ngā mate raukura o tēnei tau. Maringiringi noa ngā roimata He waitohu nō aku tapu. Kāre he kupu, he roimata noa iho, nā te mea, Kei te moho māua ki a māua koro ahakoa kare he kupu i puta. He puawai noa te aroha I hutia ake i taku uma E tūmokemoke nei. E kore au kaha ki te utu. We all leaned in. He lifted his oxygen mask and Dad said, Bugger.